Siemanko,
Witam bardzo, Siemandero. Tak jak to było? Bomboleo Vaporeon. Epidemia tych problemów technicznych, jak nie na skokach, to u Freda. Znaczy nie, tutaj jak mówię, House and Regle mi szczeliły, nie? Więc witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj, jak widzicie, zaczynamy nową serię, bo skończyliśmy Hana. Kto tęskni, daje w komentarzu, tęsknię za Monkę. A ja odpalam, proszę Państwa, God of War'a. Znaczy chciałbym bardzo palić i oczywiście wczoraj wszystko działało, ale znalazł moje szczęście, że się coś spartoli i mnie po prostu jasny szlak trafi. Nie. Dobra, to już powoli odpalamy, więc zaraz będziecie wszystko widzieć. Ja muszę obejrzeć. Tragedię jak House and Regle ci się rozpadły. Każdy... To jest, słuchajcie, to jest dramat. To jest dramat. Ja się jeszcze przywitam z całą tą, z czatem. Że dźwięk jest dobry, jak ktoś to podgłośnie. I teraz tak. Siemano Szczepan, 30-50 sekundowe opóźnienie. Ja się spóźniłem 2 minuty, nie? Znaczy w sumie nie, ale no. Się spóźnił przez... No, głupota, ale serio, oblekłe chodzę i całe mi szczeliły, nie? No i mówię, dobra, nie będę tego naciągał teraz. I jadymy, dobra. To jest... Okej, żebyście widzieli. Ja już to kiedyś przeszedłem, jak coś, ale zagramy nową grę oczywiście. Muzyczki tu nie ma, zaraz będzie, to tak. Dzień dobry, witaj tu Wiro, siemano. Będą gry po głowie, będzie głuchy telefon albo coś, więc nie ma problemu. Dzisiaj se poszpilamy. Luzik, arbuzik, obejrzałem dziś końcówkę na przykład według mnie seriali, kocham po prostu, ale nieważne teraz go. Tak jest. Nie będzie, że grał Szczepan, trudno, ale spoko, to fajnie, że jesteś. I tak ważne, że jesteś.
To już trzeba mówić, że od razu wiem, o co chodzi w fabule. Ja też, ja przeszedłem tą grę i będę wam mniej więcej mówił, o co chodzi w tej grze. Szpil oznacza gra, tak ci tu Wiro tu już tłumaczył. Okej. Dobra, siemano Biskoter, cześć. Dobra, to jedziemy. Ręczny zapisz będzie na postępie dane automatycznie. A, i to poziom trudności. To co, Bóg wojny, nie? Czekajcie, jedną rzecz. I to jest tak, tylko historia to poziom dla graczy, którzy chcą podnosić historię bez większych wyzwań podczas rozgrywki. Wyrażona rozgrywka to jest poziom dla graczy, którzy chcą, by przygóda stanowiła wyzwanie. Wyzwanie to poziom dla graczy, którzy chcą, by walka była bardziej wymagająca. Bóg wojny ustawiony dla graczy, którzy chcą, aby gra była tak trudna, jak to możliwe i wymagała boskiego refleksu i planowania. Uwaga, ten poziom trudności nie może być zmieniony w trakcie gry, więc trzeba rozpocząć nową rozgrywkę, aby zmienić poziom trudności, więc tu możemy zmieniać w trakcie. Super. Ja myślę, że weźmiemy sobie wyzwanie, co? Nie też jedę na Bóg wojny, czy tam na trudniejszy. Nie, no zrobimy co, bo ja zawsze gram na ten przed najtrudniejszy. Że lubię wyzwanie, ale nie takie, że ja się z tym męczę, i tak się będę męczył pewnie. Rzućmy monetą. Rzucamy furusiem. Jak życiom wyląduje... Dobra, nie, to jest głupi pomysł. Ciepnąć. Jakieś jeszcze inne propozycje oprócz ciepnięcia monetą? Czekaj, bo ja tu mam portfel. Czym ja mam ciepnąć? Puzeklą mogę. Ej, czekaj, leży mi tam. Dobra. Papier, kamień, nożyce, dokładnie. Dobra, to jak robimy? Nie, no to jest bez sensu. 3, 2, 1. 3, 2, 1, no. Papier. Te nożyczki daję. Nie, dobra, to co? Wyzwanie, nie? Dajemy, nie będziemy dawać Boga wojny, nie będziemy się wydurniać. Ja sobie zaleję herbatę w tym czasie. Bo nie. Bo tak. Dobra. Wyzwanie. Kurde, przegrałem. Jasny gwint. A. Ja tam nudziarz. Ja ci dam nudziarze. To jest tak, to jest Kratos, Bóg wojny, który po opraniu się ze wszystkimi... Takie straszne wam dam, ze wszystkimi bogami mitologii greckiej, powiedział, że sobie pociśnie sam na emeryturę i powiedział, że mu wycuk na północy, czyli na... Nie wiem, czy za głośno nie jest teraz. Chyba trochę za głośno, czekajcie. Ja to zmienię. No. I... czekaj, muszę też sobie ściszyć. Będzie dużo... polskie jak coś, polskie napisy, jakby ktoś nie wiedział. I teraz tak. Ten hop sobie na emerytura przyjął. No, przyjął sobie dychnąć, nie? I muszę niestety wam troszeczkę zaspoilerować do przodu, żebyście wiedzieli od razu, o co tu chodzi. Czy będę wam chodzi o to, że tutaj poszedł sobie na urlop, żeby mieć spokój. No i poznał tu tako Frela. A, to jest bandaże po historycznych tych jego skaleczeniach, po ostrzach chaosu. Będę tutaj troszeczkę dawał wam spoilery, ale bo chcę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Nie tak jak gra jakimś, jak się domyśleć, o co łazi i tak dalej. Te bandaże to są właśnie po jego walkach długoletnich. I teraz tak, bo widać, że już trochę molot. Znalazłem. O! A to jest Synek. Będziemy go Synek wołać. Wsiadaj do łodzi. To jest jego synek, w sumie. Dowiecie się, jak potem ma na imię, nie będę wam... No jak ktoś nie grał, to nie będę wam spoilerował. I Tereski tak. On tu znalazł se Frela, no i ma synka, jak widzicie, nie? Ale niestety Frela Kojfła. No i patrz, no i Arteus ma na imię. Tak, wiemy, Szczepan, ale proszę, nie spoileruj. Ale dobra, możemy powiedzieć, że ma Arteus na imię.
I idziemy. I mamy troszeczkę inny rzut niż w Wuhanie. Mam to przywiązać do łodzi? Czyli mamy z trzeciej osoby. To z trzeciej osoby, nie? To z trzeciej osoby. Pewnie jak Arceus, dokładnie. Późno. To jest dokładnie Arceus. Chłopcze, No do niego będzie go synek, nie? No i niestety tego Freda Koifa i właśnie rąbią drzewo na jej, wiecie. By ją wystarczy. tam spalić. Co to się... Dobra. Tu raczej nie... To ja wiem, że to się wytnie, ale to ja raczej chyba nie będę zagubiony w tej grze. Czy coś się zmieniło? Las wydaje się inny. Tak, zmieniło się, chłopcze. Nie myśl o tym za dużo. Tak jest. Ale będą mieli przygody nasi bohaterowie oboje, bo będziemy zusammen podróżować. Ale jeszcze parę fajnych postaci będzie coś takiego. Będzie taki hop, taki podobny do świnioka. Nie wyglądam. Nie wiem jakie to ustawienia graficzne. Zobaczę, ale nie będzie tak zacinało jak przy Wuhanie. Dobra, przestanę, ale muszę jakoś się wyrwać. Spokojnie. No to jest tak, taką bala grywa wynoszę na barach, nie? To jest tak. Ja tak włażę na Sylwestra. Dobrze, nie wyłażę. A dla tych, dla tych, co się podoba ten pomysł z God of War'em, zachęcam do szłapy w górę, do followowania na Twitchu. I dzisiaj trafił nowy film na Twitchu, tier lista Pokémonów, więc serdecznie zapraszam. Linki macie oczywiście w opisie na YouTubie. Dobra, Szczepan, ja widzę, że tutaj... Szczepan, umówmy się tak. O postaciach ja będę godał, dobra? No będzie Mimir, no będzie Mimir. To już wszystko. No tu mamy prolog, nie? Oczywiście. No i oczywiście będzie sznupanie, nasze ulubione zajęcie oczywiście. Sznupanie będzie. Będziemy zaś skrzynki otwierać. Jak wam dzisiaj weekend mijał? Znaczy sobota. Sobota. Możecie się połasić, bo ja po sklepach tak musiał jeździć. Parę rzeczy trzeba załatwiać. Oto widzę matkę swoją. Oto widzę ojca swego. Gdzie gra jest na podstawie mitologii nordyckiej. Oni mnie wzywają. Oto oni mnie wzywają. Oto oni mnie wzywają. Oto oni mnie wzywają. Oto oni mnie wzywają. W Ragnaroka jak coś to też będziemy grać. Ja fabułę, okej? Nie. Ciesz się rozgrywką, tak ci to powiem. Jest gotowa. Teraz ją ciepną na grill. Dobra, nie, się odpuszczę. Nie, to jest smutna. To się to zaczyna. Wracaj do domu. Jesteś wolna. Ale mi się uważyło ten. Ta herbatka z powiem przegrzał jak wiem. Trudno, ale w kuruś patrz. Pozdrawiam.
Kulery to są można samochód dawać. Fajne rozpalenie krzesiwe. No dokładnie, ja też tak się rozpalił. Przepraszam. Ściśnij. Ten nóż należał do niej. Teraz jest twój. Uczyła cię polować? Tyle, co umiała. Pokaż. Teraz? Teraz. Świetny fater. To jest fajna relacja w ogóle. Fatrem a synkiem. Naprawdę. Nie, żebym ją polecał, nie? Ale jest po prostu fajnie przedstawiona. O, tak to trzeba powiedzieć. Fajnie to pokazali. Na co polujemy? Polujesz na jelenia. Gdzie idziemy? Tam, gdzie są jelenie. Świetnie. Dobrze. Tędy. Ojcze, czemu robimy to teraz? Muszę sprawdzić, czy przetrwasz podróż. I wtedy wyruszymy na szczyt? To zależy od ciebie. Poluj. Co znalazłeś? Ślady. Ale nie jelenia. Szukam No, dalej. no jakoś normalnie chodzi ta gra, nie? Używając kółka wciśnij i aby otworzyć. Co? Aha, to. A, bo tutaj ten, dobra. A to ustawione to jest tam. Dźwięk jest wszystko chyba git. Rozgrywka. A i możemy sobie zmieniać w ogóle poziomy trudności, więc nie będę się wnerwiał. Na pewno się nie będę wnerwiał. A i tu mamy jeszcze też bronie i tak dalej. Tu sobie mogę kolor wybrać po prostu. Tej. Ej, sekundkę. To trzeba. O. My jak coś. Wieków. W mieście to ja mam. A mapa jest na M? A mapa normalnie jest na M. To wszystko jest czytanie i w Ragnaroku ciężko mi się przystosować jeszcze do tego menu. Jak to nazwać? No powiem ci, że ja, nie, na przykład nie powiem ci jak to zrobić, bo nie grałem w Ragnaroka. O, i srebro mam. Tędy? Kocho. Pewno tu coś. Mówiłem, że coś tu je. Jak skrzynka, jedziemy. No dobra, tak samo Wukong nie otwierał skrzynek, ale są takie większe skrzynki, nie drewniane. Kai. On ich tak nie rozwalł, nie? Chłopcze, coś przegapiłeś. Podobne. Ale to nie jeleń. Widzisz? Za szerokie czubki. Kozioł? Matka dobrze cię nauczyła. Tak. No i tak, w sumie jeszcze będę tak trochę partolił, że tutaj jest o mitologii nordyckiej, no i wszystkich bogów mitologii nordyckiej będziemy się haczyć, znaczy nie, znaczy w dwóch częściach, ja, ale nie w tej. Jak spotkamy kogoś, to coś opowiem o nich, postaram się nie spoilerować. Nie będę raczej spoilerował. Więcej śladów? Tak, ale są zbyt okrągłe. To może być dzik. Dobrze. O! Co teraz?
No spację naciśniesz, dlaczego nie rozumiesz? Tędy, chłopcze. Ale wyskok ma dobry, młody, nie? Czekaj, ślady jelenia, świeże. Tędy. Na razie jedynym jeleniem to że się ty, no ale dobra, nie? Przeskakiwałem przeszkody, no tutorial jak się poruszać, nie? Oj, cutscenki tak wyglądają, więc się nie będą... Nie będą się... Wolniej, chłopcze. Przepraszam. Masz go W końcu upolować, syn, ja. a nie dogonić. Tak, ojcze. Teraz możecie powiedzieć, że ja się nie... Że nie będziesz się gubił, nie? Nie no, ja szukam i sznupię oczywiście. O, mamy kolejna skrzynka. Pozwalamy, cisnemy. Jadymy durś. Dobrze, a ci, co będą dzisiaj... tak, gry z widzami będą o pół... O której chcecie gry z widzami? Powiedzcie mi, czy chcecie na przykład o godzinie 20, czy może 19:30? Zniszczył nasz most. Jak przejdziemy na drugą stronę? Przejdź na bok. A tak się wyciąga. Rany. Idź. Jeju. Co tu się stało? A na R się wzywa. 20. Okej, no to o 20. Stój! Spoko. Co ty wyprawiasz? Wystraszyłeś go. Masz strzelać? Masz strzelać wtedy, kiedy każe ci strzelać. Przepraszam. Nie przepraszaj. Bądź lepszy. Znajdź go. Znajdź go. No i tutaj mamy jeden ramień powie tak, drugi ramień powie nie, jeśli chodzi o grę Suzamen. Dobra, on już sam tu idzie. Mój łuk! Nie! Nie jesteś gotowy! Do tyłu! No i będziemy się prać. Się tak... Ojcze, nad tobą! Normalnie... Normalnie jak Wuhan. Ale już się... No jestem trochę już wprawiony po Wuhanie. A z tej tarczy chyba nigdy nie korzystałem. Tak nie pamiętam. O, historia tego topora też będzie. Oczywiście w tej grze. Ale historii tego topora i tak byś nie zrozumiał. A, na tym, na kółku też mogę zaznaczać ich tak, dobra. I tak jak w Wuhanie. Draugry. Nigdy nie podchodziły tak blisko do lasu. Idziemy. No idź, kurde hopie, co ty myślisz, że ją na noc? Kamienie zdrowia, bez zdrowia, no to przecież tak w ogóle nic nie stracił. To pójdziemy do przodu. Gotuję. Ja korzystam tylko z uników, no. A, i mamy takie krzynie, one są ciekawe. To mi się podobało bardzo. Że musimy po... Powinniśmy tu być? Nawrzyj się, teraz zjął to. Ja będzie mi przerywał często. Wiecie, to jest tak. Tam. Tak to się życie po. To R. A, jest ograniczona pomoc czasowa.
I jak odblokujemy, to możemy otwierać skrzynki i tak samo się teraz otwierają jak wy... No, podobnie. Jak w Wuhanie. Mamy Apfel. Legendarny przedmiot. Jak zbierzemy 3, to będziemy mieli większe żyćko, nie? Jak się tak jak punkty medytacji. Ten piorun chce iść na prawo, Arteus. Cynek, a my chcemy iść na lewo, bo... Bo tak. Jeleń poszedł tędy. Widzę dalsze ślady. Możemy iść za tobą. Jakie to się głupia. Jak wam się podoba geograficznie? W ogóle możecie tu napisać. O, tu spuścimy ten łańcuch. Wilki! A, nie zrobiłem. Nie uciekłem. A nie, pokonał ich. Dobra. Dobra, jest git. Były tylko głodne. Co? Wilki. Nie były złe. Były głodne. Tak, podejrzewam, że były. Co? Jemu już się nie przyda. Nam tak. Dobrze. Tu jeszcze poszukujemy i wracamy. Cisnemy z główną fabułą. O, niezłe. Znajdzie, kto jest pieruny, nie? Nie, nie próbuję go uderzyć w ogóle. Dobra, idziemy na wierzch. Kurde, się tak jeszcze na żelaznym łańcuchu się tak wciągać. Kurde, jak to ręce bolą. Na sznurek się wciągłem, to jest... Boli. To w sumie no nie jest ciężko, jak się dobrze zrobi, ale... Dobrze technicznie, ale no bolą ręce o tym. To łańcuch macie taki stalowy śliski, jak trzeba było na wierzch by wleźć. To no nie jest. Palił. Będzie chyba pierwszy posik z tego. Za niedługo. A tutaj on mi nie biega. Aha, ja tu byłem. Stara perspektywa. Ja tu shift wciskam już z przyzwyczajenia. Wiecie, żeby... Tam mamy ciśnie. Zanim mamy ci. Tam jest! Wszedł do świątyni. Mama zabraniała mi tam wchodzić. Robimy co chcemy, chłopcze. Żadnych wymówek. No w Leszczynie. Nie, potem tu wejdziemy. Potem wejdziemy, potem jest skrzynia. Chciałeś inaczej, a w ogóle zima to nie czujesz rągu? A jak jest zima to już w ogóle nie czujesz rągu. No to ale mi go odej. To jest fajny ten taki motyw był. A, bo zaraz skończę. Mogę dostać swój łuk? Na pewno go stąd trafisz? Podejdźmy bliżej. To jest fajna mechanika, że tu nie ma w ogóle ekranu władowania praktycznie. Wyeliminowali to, bo Byłem sam... z mamą na polowaniu kilka razy. Ty mnie nigdy nie zabrałeś. Czemu teraz? To jej życzenie i nadszedł czas. Okej. My mamy fajne te przekomarzanki. Tutaj warto słuchać tego, co oni gadają. O, będzie teraz bitka tutaj, ale to jest fajne właśnie, że nie ma tych ładowania, bo on na przykład jak się coś ładuje, to on długo otwiera drzwi. Kratos.
W czasie walki pasek zdrowia wroga znajduje się nad jego łebem. Jak go wciulniesz... Fajnie, ale... A, pierwszy raz jak dostał. A. O, to nie będzie łatwa gra. Panie, dopiero teraz ogarnąłem takie namierzenie tą właśnie myszką, jak ja to teraz robię, bo normalnie to bez tego. Dobrze, dobrze się w to gru. A to kiedyś miało być... miał być kiedyś Harry Potter po śląsku, co z tym? Nie ma czasu, kiedy tego zrobić. No nie ma... Miał być, ale nie ma czasu, kiedy tego zrobić. No jak będę miał teraz więcej czasu. Zabiera za to, ale wiesz. W międzyczasie... Coś musi otwierać tę bramę. W międzyczasie więcej Otwiera się! tych projektów. A i teraz tak, muszę tak i tam strzelić. Zamroziłeś ją. Sprytne. Gdyby tu jeszcze... Ja. Dobra, dobra, rozumiem. No, więc spokojnie. Ale ja mam to w głowie, ja o tym nie zapomniałem, wiesz? Nie, nie. Nie. Wiecie co, teraz tak z perspektywy... Na razie pierwsze wrażenie to jest takie, że Józek narzekał na... Narzekał na... To... super. Na to, że są, wiecie, niewidzialne ściany w Wuhanie, to tu jest ich... Wiesz, chyba poszedł w tę stronę. Tu jest więcej tych niewidzialnych ścian, ale znaczy są... Że wiesz, że to kamole, no. Nie ma aż takiego placu, chociaż mówię, to jest pierwsza rozgrywka, pierwszy plac. Wyjdę. Warto. To jest tu na wierzchu, nie? Myśleć. Nie, chyba tak tego nie zrobię, nie? Tylko tak nie otworzę. Radę. O, mapa aż tak dobrze nam nie pokazuje. Dali ci przy... Mamy mapę. Idziemy na wierzch.
się rozwalimy, tu se podjemy. Pijmy, moi drodzy. Dobra, zróbmy to. Popatrz. O, patrz! Skol i Hati. Wilki od słońca i księżyca. Skąd się wzięły? Jak tam trafiły? Jak się kończy? Pożerają słońce i wybucha walka? Tak. Legendy, to już mowa o Ragnaroku. Dwa wilki, są w tobie dwa wilki. Jeden chce wyjść na impreza, a drugi chce wyjść na impreza. Tak myślę. Jest tutaj, jak ją rozwalasz te beczki, to nic nie dostajesz, a w Wuhanie dostawałeś tą wodę. No dobrze. A idziemy dalej. My sam. A, patrzcie, nie widziałem tego. No, tak to się otwiera. Super, ale... A, dobra. On to podniesie. Nie muszę ukrywać, że Kratos jest silny. Bierzemy co się do. I ładujemy. Dobra. Posznupane. Fragment na sznupanie jest wykorzystany. Może nie w pełni. Ale je. Mamy curik. I cisnymy sam. Za Arteusem. Za synkiem. Tutaj flagi nam pokazują. Mamy ciś. Spójrz! Pater, weź kuknij. Na mój znak. Tykę, zaraz ci powiem. Spokojnie. Nie myśl o tym, że to zwierzę. Po lekku. To tylko cel. Oczyść umysł. Teraz bo to poprawia cyk. Wyceluj i weź wdech. Wydech. Trafiłem! Dobrze. Teraz się łezka wokół zakręci, nie? Bo jak zwierzę cierpi, to jest straszne. Wciąż żyję. A jak człowiek, to nie, nie? Weź nóż. Nie. Dokończ, co zacząłeś. Mucha też zwierzę. Nie mam- mogę, ja... A znam taką osobę, co muchy wyrywa im skrzydła i do piekarnika wsadza. Albo zalewa, no, wsadza muchy i zalewa zalewa płynem do naczyń. Mniejsza z tym. Ale ja już, słuchajcie... Na pozbywanie się niektórych zwierząt, które nie powinny być tam, i ludzie chcą. Ludzie mają takie pomysły, jak takie rzeczy słyszą. To jest tak absurdalne, że aż śmieszne, powiem wam szczerze. Dziwne życie masz. No, znaczy ja mam dziwnych znajomych. Ale wiesz, swój do swego ciągnie, nie? Nie jest do końca Fred gra, jak mówiłeś, ale mówisz tu, mam nadzieję, że mówisz o tym, że jak ja bardziej szkoda, że bardziej szkoda zwierzęcia. No, może czasami tak. I nie, o! Myślałem, że mówiłeś tu Wiru o płynie na naczyń, że masz jakiś lepszy sposób. Będziemy z nim walczyć? Nie mamy wyboru. Dobra. Pamiętam tego, bo... Kaszar to co strzelać, wciskując F, przytrzymaj F control. A ja mam go w życie. Powiedz, kiedy strzelasz. Uważaj, ojcze! Daj. Wybacz, jeszcze chwila! Oj, ale to był zły unik.
Trzeba go gdzie... Ma tylko 2 ataki, więc on jest łatwy. A dobra, teraz... A, tam nawet miałem... Jeszcze moment! Panuj się, chłopcze. Nic mi nie jest! Padnij wreszcie! Dobra, nie, trudno. Masz za swoje! Chłopcze, Myślisz, że się boję? Jesteś niczym! chłopcze, spójrz na mnie. Spójrz na mnie. Chłopcze, spójrz na mnie. Bał się jelenia zabić, a tutaj... Udało się. Cuduwa, cuduwa. Nie jesteś gotowy. O, wywaliło mnie, fajnie. Co? Dobra. Ale jak to? Znalazłem jelenia. Sprawdziłem się. Jestem gotowy. Weź to F3. Wracamy do domu. Wybiro, napisz F... No, mnie na tym. F3 jak coś. Na czacie napisz. Od dawna Proszę. już nie byłem chory. Dam radę. Chłopcze, nie jesteś gotowy. Kieruna. Jestem gotowy. Nie odzywaj się więcej. A. Ogień. Zawarte. Ale my tam to krzynia. Droga do domu jest tu. Dubbing głównego bohatera też mi nie leży. Ale to mówisz Kratosa? Ale mówisz Kratosa czy Arteusa, tego małego? Kratosa. Nie no, Kratos fajnie brzmi, Artur Gierman bardzo dobrze brzmi. Moim zdaniem oczywiście, jak ci się należy spoko, nie? Bo synek to jakoś... Jucha go do... Nie, to jest Lewandowski pan, chyba Bartek, jeżeli ten, przepraszam, ale to jest ten. Synek to jest facet. Dubbinguje. Panie wrogów. A, tu mi spele już wchodzą. O, czyli to jest ten, zabójstwo chwały w tym. Tak jak z Ashem. Witajcie przyjaciele. Siemano Petera, dawno cię nie było. Siemanko, fajnie, że jesteś. Jak tam zdrówko, jak tam? Wszystko w porządku? A tutaj nie ma tyle zabójstw chwały. Że jednak go wciśniesz. No bo już skończyłem z tym. Będzie szpil ze widzami, ale to troszeczkę później. Chciałem zacząć tego gowa, bo no, Wuhan się skończył w sobie. Dobra, tu mamy drzwi, ale te drzwi teraz nie otworzymy, bo to są ukryte komnaty, jest ich 7, czyli i to już mogę wam Z drzwi, co? Zamilcz. tutaj te drzwi się otwiera. To jest do Walkirii. To już wam powiem, to będą Walkirie. Czyli takie, no już takie soulsowe, typowe bossy, właśnie te najtrudniejsze z nawet Wuhan. Przepraszam.
Jakoś inaczej trzeba. Wrogowie nie są podatni na ciosy toporem. No ale ja nic innego nie mam. Nie mam ostrza chaosu. A wiem co, to jest po to, żebym użył tarczy, nie? Jak tu się używa tarczy? Chciałem R nacisnąć. Toporem. Bo zacznie... Aha, żeby atakować pięściami. Zapomniałem, że jeszcze można tak. Zapomniałem o tym, że tu jeszcze tak można tak. Porządeczku, zobaczyłem dobrze, karmię właśnie kanapczyki, skończyłem robić, żeby mieć za posiki i tak to leci. To dobrze, to się cieszymy bardzo. Się inny. A ja ci mówiłem, żebyś zamilkł. To co ostatnio nie siedzę, to nie wiem. Co się miało stać? Bo... Tego chyba nie... To jest chałupa, ale tam była jeszcze ta krzynia, którą byli. Który leży w szpitalu, no właśnie. A, o to chodzi, no. Ale jak jest lepiej, to oczywiście wspieramy serdecznie. Dobrze. On biega. Wcześniej nie biegał. A, tak to... Dobra, trudno, powiem ta krzynia. Kiedy indziej. Dobrze. Taki wolny synek. Mamy tam problemy, opowiem na decyzję, jak wrócę do domu, nie będę decyzją. Spoko, nie ma problemu. To na pewno rozbijemy ostrzami chaosu. Czy było? Czemu ognisty troll miałby spalić ogród mamy? I od kiedy draugry są tak blisko domu? I czym było to lodowe coś, które nas zaatakowało? Nie wiem. Bądź cicho. Jesteśmy blisko domu. A tu jeszcze poszła trochę. A, to potem tam pójść. Dobra, nic, no. Wozimy. Wchodź, chłopcze. A ja już na samym początku powiedziałem, co to są ostrza chaosu. Bo ja wiem, jak ja w to grałem, to... wiesz jak, ludzie, co cały czas grają w God of War, to wiedzą, co to są ostrza chaosu. I ja tutaj akurat spoilerowałem, żeby wiedzieli, skąd na przykład Kratos ma te rany i tak dalej. Nie, bo one były chyba w poprzednich częściach. Tak, właśnie, dlatego. Ostrza w każdej części były chyba, tak. No to wiecie, jeżeli ja powiem coś o ostrzach chaosu przy Kratosie, to jest tak jakbyś, nie wiem, zaspoilerował, że Wuhan je małpą, nie? No wiesz jak to jest, nie? Przecież według niektórych lub myszą, dobra już. Klimatyczna chata, co? Kto chce w takiej chacie mieszkać, ty? To nie fair. Kopie, życie nie jest nigdy fair. Co on tam wie? Tu jest. Myślałem, że będzie inaczej po tym, jak mama... Straciłeś kontrolę. To coś chciało nas zabić! Sam wpadasz w gniew podczas walki. Gniew może być bronią. O ile go kontrolujesz, ty tego nie robisz. Gdy tracisz... Już dawno nie chorowałem. Jest mi lepiej. Dobrze.
Mam cię uderzyć? Masz spróbować. Au! Co ty... Jeszcze raz. Czemu to robisz? Za wolno. Jeszcze raz. Przestań! Słabo. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Przestań! Jeszcze! Twój gniew. Zatracasz się w nim. Czeka nas trudna droga. A ty, Atreusie, nie jesteś gotowy. Co to było? Cicho. Wychodź! Nie masz co się ukrywać! Wiem, kim jesteś! Co się dzieje? Znasz go? A co ważniejsze, wiem, czym jesteś! Chłopcze, pod podłogę. Szybko. Mówiłeś, żebym tam nie wchodził. Kto to? Nie wiem. O czym on mówi? Nie wiem. Wchodź. Wystarczy, że powiesz mi, co chcę wiedzieć. Nie musimy przelewać krwi! Mówił chłopcze, ja godo, synek. A miałeś być większy. Ale to na pewno ty. Jesteś daleko od domu, prawda? Czego tu chcesz? Przecież na to pytanie znasz już odpowiedź. Nie wiem, czego szukasz, ale tego nie mam. Odejdź stąd. A podobno wasza rasa jest taka rozwinięta. Znacznie lepsza od nas, sprytniejsza. A ty tymczasem ukrywasz się tu w lesie. Jak jakiś tchórz, co? Nie chcesz ze mną walczyć. Wydaje mi się, że chcę. Opuść mój dom. Musisz tylko mnie zabić, żeby do tego doszło, wiesz? Ostrzegałem cię. No wreszcie. Dobra, jedziemy. Nie chciałeś słuchać. Jakiegoś powodu nie można mu oddać. No, to jest cutscenka. Nie. A jednak. No dobrze, moja kolej. Jak kolanem przypartuje, to byś nie wstał. Jak ja się tobą rozczarowałem. No chodź! Bez sensu! Kurde. Jednak te doświadczenie z Wuhana nic nie dało. Zapomniałeś, jak się używa tarczy? A to jest samouczek czy co? Tak naprawdę to jest samouczek. Jak się nie starasz! Tam przekuł. Zbyt bystry, co? A, to jest cutscenka. Cutscenka, jak coś. Ja tak nie zlamiłem. Powiedz mi, co chcę wiedzieć i pobór. To proste. Czemu tu są dwa łóżka?
Sztuki walki mamy. Trafiłem w czuły punkt, co? Ojeru, no ale dostał, hop. Kogo ukrywasz? Stary i powolny. Trzeba się było trzymać z dala od Midgardu. Oni są w Nilfgaardzie. No to zaczynamy drugą rundę. Znaczy nie, no nie są w Nilfgaardzie, no ale... Za dużo gadasz. Nie chcesz mówić? Dobrze. Może ten, kogo ukrywasz w domu, będzie bardziej rozmowny. No i teraz spartański szał. To jest Ctrl i... O, lewy Alt. Lewy Shift? A, lewy Shift to jest. Spartański szał to jest specjalna umiejętność tego Kratosa. To jest tak jak... No może nie Quick Damage, ale też szał w dumie. To widzieliście. Bardzo się boisz! Druga runda. No, tak ten szał to wygląda. Bez sensu! Wciąż mnie nudzisz. Ale dobrze, że mnie tutaj podleczyło, bo byłoby niemiło. Ale tu tarczy. No jeszcze zrobiłem tarczę! Jakie to jest durne! Ja zrobiłem... Bez sensu. Dobra, jak on tak uderza, to tarcza nie działa, już się teraz dowiedziałem. Więc trzeba będzie po prostu uniki robić przed tym uderzeniem łozol, jak on ciulo. A... O. Kogo ukrywasz? Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobrze. Kurde mol, co jest? Nacisnąłem wszystkie knefle. Jesteś głupcem! Tak, wziąłem... Aj, no tarcz. Nie no, muszę patrzeć na to, co on robi. Dobra, mamy kolejną cutscenkę. Było 4. No był jeszcze Bóg wojny, ale tego nie dałem. Zdałem poziom trudności wyzwanie. Ale nie, Boga... Ja wiem, że chciałeś 50 na 50, ale do Boga wojny nie dam, bo to za trudne było. Nie, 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 ja mam przechodzić ta gra, a nie Wuhana przechodzić pół roku, nie? Mamy ciść z tą grą. Nie wiem.
No bo wiecie, oni mi cały czas pokazywali, żebym ją używał tarczy. A jak użyłem tarczy, znaczy, że to mnie nie blokowało aż tak, no i super. Odyn przysłał mnie tu jedynie po kilka odpowiedzi. Ale ty musiałeś unieść się dumą. Możesz się dwoić i troić, ale ja i tak wrócę. Twoje stare cielsko w końcu się podda. Ale nim to zakończę, wiedz jedno. A ja w ogóle nie czuję bólu! No nie spoilerujemy. Kochani, tutaj gierki. Jak mi Ragnaroka zaspoilerujecie, to się wnerwię. Idziemy na wierch. Sorry. Spoko. Widziałeś to na własne oczy! Nie możesz mnie zranić! Nic 1 nie HP, nie? może! Ta walka jest bezsensowna! Twoje starania są bezsensowne! Nie musiało tak być. Bartox, ty już nic nie pisz. Ty już naprawdę nic nie pisz. Serio. Wygrasz ze mną! Nie czuję nic! Za to ty czujesz wszystko, lecz mimo to się nie poddajesz! Nie jestem moim bratem! Gdybyś dał mi to, czego chciałem, wszystko potoczyłoby się inaczej, ale nie! Czas to zakończyć. Nie pokonasz mnie! Nie widzę go. Ja nic nie czuję! A. Nie, dalej. Jak on skacze, też mi ta tarcza nie pomaga. Tarcza też... Tarcza nie pomaga, jak on skacze. Ale fajnie, że on szybciej doskakuje. On szybciej doskakuje do rywala. Kratos. No jednak... Gdzie on jest? Jak ja robię tarczę, to mi brakuje życia? To mi bierze życie, czy nie? Bo ja nie widzę. Kończę z tobą! Naprawdę, jak ja naciskam, to on tak fajnie doskakuje, to mi się podoba. Nie pokonasz mnie! Dobrze idzie. Ach. Boga, to jest brzydkie. Cześć Shanti, cześć! Może ty będziesz pierwszym, który zdoła zadać mi ból. Ale się myliłem. Uwaga, zamykamy oczka. Zamykamy oczka. Siemano, zaraz zrobię nieśmiertelnego gadułę. Takie fleki torbie, że aż ciśnie potrafi... Tak.
No ty źle, tak, wszystko miałem wysoko, napisałeś, wpadłam. No do Twitchowej czarnej dziury z wysoka, ze stołka moderatora. Cześć Shanti, fajnie, że wpadłeś. Będą gierki głuchy telefon Shanti, ale tak gdzieś pomiędzy 20, między 19:30, Był. między Znał mnie. Czy znał moją przeszłość? Jak mnie znaleźli po takim czasie? między 19:30 a 20 będzie głuchy telefon na Discordzie, więc proszę jeszcze o trochę cierpliwości i zapraszam serdecznie wszystkich na czacie oraz na YouTubie i tak będę siedzieć. Jak przed 20 jeszcze to super. Co mam robić? Nasz syn nie jest gotowy. Głów jak najdłużej. No zobaczymy. Prochy na szczyt góry. Zobaczymy, gdzie będą jeszcze cutscenki jakieś i tak dalej. To jakiś tam koniec rozdziału, to wtedy przerwiemy, tak. Ale dobrze mi ta walka poszła teraz. Teraz ja dzięki Wuhanowi mam satysfakcję z każdej walki, jak jakąś wygram. Teraz tak fajnie, tak łatwo. Ja też nie. Nie wiem, jak to zrobić bez ciebie. Do swojej tej. No, powiedzmy, nazwiemy ją żoną Freli, nie? Umarła. Te Ale nie możemy tu zostać. plasterki naszego bohatera to są. Rozdziały są mega długie. No ja wiem, no ale no pojedziemy tam, nie? Czyli muszę się chyba do kuchni wyprowadzić. Zapraszam. Chłopcze, Było tak głośno. Myślałem... Jesteś cały. nic mi nie jest. Chodźmy. Spakuj się. Idziemy stąd. To jestem gotowy? Nie jesteś. Ale teraz nie mamy wyboru. Ja 4 jeszcze nie skończyłem, a gram 5 godzin. Cieszę się, jak zawsze tak. się mylę. Tak jest. Dobra. Góra. To będzie długa podróż. No i my mamy ci iść na hołda. Ale ważna. Rany. Co tu się stało? Nie będę wam czytał bestiariuszy. Nie wiem. Oba jeden. Bóg nas chciał. Żyjemy na uboczu. Zabiłeś go? Zrobiłem to, co konieczne. Mogłeś zginąć. Nigdy więcej mnie nie zostawiaj, dobrze? Dobrze. W górę. Zabijałeś już wcześniej ludzi, prawda? Znasz się na tym. Robimy to, co konieczne, by przeżyć. Rozumiem zwierzęta. To pożywienie. Albo draugry, bo powinny być martwe. Ale ludzie... Oni próbują przeżyć, jak my. Odetnij się od tego. Podczas wyprawy będą nas atakować różne stworzenia. Odetnij się od ich rozpaczy. Odetnij się od ich cierpienia. Nie okazuj im współczucia, bo one nie okażą go tobie. Rozumiem. Kawalek chce, co? I mamy łamigłówki, to jest dużo łamigłówek takich fajnych. Czy to było tu od zawsze? Może mnie tam podsadzisz? Rozejrzę się. Dobry pomysł. Fajnie, ale... Dobra. No się zarominiłem. O, dzisiaj fest czerwony. Ale to dzięki nam, Szczepan, że się zamienił, czy coś dzisiaj... Udało się. Bez niczego nie siedzisz. Nie, oczywiście, no żarcik, że.
Chłopcze, Ściepuj takieta, synek. Jedź. Synek, ściepuj takieta. Nie, to nie jest ten głos. Sorry. Nie wiem, nie. Tak ściepuj tak. Pater musi wyjść na wierzch. To wiszące wiadro. To urna ofiarna? Mama mówiła, że wyznawcy Odyna wypełniali je darami i wieszali wysoko, żeby nikt ich nie ukradł. Wygląda na starą. głupota. Tara to jest... Wyznawanie bogów? Bogów nie obchodzi ich los. Ludzie nie powinni wielbić potworów. Jak potem, jak się zna, jak się zna tą historię, kurde, to jest, jednak dobrze zagrać i wrócić, jak się przejdzie tą grę, dobrze zagrać i wrócić ponownie. To jest jak Bartoliu, jest Ceros, bo tam jest ta krzynia, widzę jak to trzeba zrobić. Później mi świeci w sobotę, A? Pomigłówki go są bardzo fajne, mi się też podobają. Ja nie wiem, co ty piszesz. Dobra, albo ja nie znam kontekstu, bo czasem wiecie wszystko. Opa. Nie. Ja tu łażę. Ej. Tu skrzynia i zbieram srebro, wiesz, bo to w Polsce mam największe złoża srebra, wiesz. I zajdziemy na wierzch. Cisnemy, moi drodzy. Opa. Opa. Czy spotkamy innych po drodze? Tak, Przyjaznych? nie, Napadną na nas? możliwe. Ja, Tak. ja kocham te dialogi w tej grze. To skromność Karatosa. Wtedy zauważysz więcej rzeczy, ja. Wtedy rozumiesz więcej rzeczy, nie? Ładny plac. Spójrz. Cały czas wokół naszego lasu było zaklęcie ochronne. Ale Coś tam do nosa zostało padło. przełamane. To ty je ściąłeś? Sama oznaczyła drzewa na swój stos pogrzebowy. Czemu to zrobiła? Chodźmy. Nie oglądajmy się za siebie. Pamiętaj, nie oglądaj się za siebie, bo ci z przodu. No i wiecie. O. Że tu też są takie pęki, żeby nie było loadingu tutaj. Nie wiem. Zdążymy przed zimą? Nie wiem. Dobrze, dobrze. No i mamy... O. Kraj dzikiego lasu. Nie widzą nas. Nie mam strzelić? Czekaj na mój znak. Nie, dobra. Syneczku, mów do ciebie bojowe zadanie, ja. Czy... Powiem wam, że powłuchanie, jak on go do uwaga ojcze, bo to jest dobre, nie? Czy cię ktoś atakuje z tyłu, daje ci znak dźwiękowy, nie? To jest dobre, ale powłuchanie, no, ale mi fartolnął. Gdzie on jest? O, irytuje. Wskaźnik zagrożenia wokół Kratosa, zwracając twoją uwagę na wrogu znajdujący się poza polem widzenia. Złoty kolor wskaźnika oznacza, że wróg jest blisko. No to ja wiem. A, patrzcie. Dobra, nie. Normalnie kepsa się nażar. Kopie... Ojcze, jesteś poważnie
Wiem. Dobra, to wy go tam zaciukajcie, a ja idę. Typowa rodzina na Podlasiu. A ten wymieszczolo tamten pierun, dobra. Ale to jest... Kulania. No naciskam ten knefel, żeby zrobić to zabójstwo chwały. A, i teraz ja muszę tego namierzyć. Dobra, tak się go zabiło. Jest. O 10 zł jest papierowe. Jeśli chcesz pomóc, odwróć ich uwagę. Skup się na tych, których nie atakuje. Ale tylko, gdy jest bezpiecznie. Rozumiem. Patrz! To jest dosłownie bojowe zadanie, typowa rodzina Podlasiu. Machasz pan tym toporem jak cepem. No ja no, słuchaj. Popatrz. Przed nami osada Jotunów. Jotunów? Gigantów. Potrafisz to odczytać. Część. Z języków, które znała mama. Są powiązane, więc czasem potrafię się domyślić sensu. Rozumiesz? Nie, weź powtórz. A? Idźko. A, miałem szał i nie użyłem go, no wiadomo. Byliśmy. Szukam jeszcze sznupia, trochę. Okej. I mu jakiś... Ale tu jest no plac do prania się. Tu coś może. A tu było też żyćko. Ja. Tutaj ustawię tego synka na pewne kojfnięcie, ale pamiętaj, jak jest najlepszym patrem. Co ty wyprawiasz? Wiedział? Ja nie mogę. W górę! Nie mogę mu... Aleksej, tu. Puknij się na wierzch. Panie, nie obrażaj pan. Ja szał zostawiam tylko na bossów. No ale mogę wykorzystać go, ja zapominam o nim, nie. W razie. Dobra, cisnemy dalej w kierunku wody. Muszę to... Jeszcze chwila! Leci domki. Nieźle! Coś jeszcze? Strzelaj wolniej. Szybkość szkodzi celności. Jasne. Ty, nieźle to cię matka ustawiła, a nie komentował. Ale ci tak też wszystko komentują i mówią, nie? To jest tak... Ja też tak zawsze robiłem, Hej, tu jest chyba jakaś skrzynia. a potem z czasem się to zmienia. Wiecie, naleję sobie herbatka. Uderzenie energii. Uderzenie energii, które prowadzi działanie pobliskie tyłu. A, i ja ten klejnot mogę dać. Damy to, nie? Mamy to. No tutaj mamy rzeczywiście stawę Arkeusa, też dodamy. Postaram się zawsze to szybko. Jedziemy. Tak powiem wam, że prężnie to przechodzi. Wartko. Daje się.
No, Q i naciskasz knef myszki. Głupie Idź. pytanie, nie? Dzięki. Tam jest góra! Chodźmy! Zaczekaj! Wytrzyma. Widzisz? No wiecie, za głupotę się płaci. Czekaj, pomocy, tu poczekamy. Co tam u was? Napiszcie na czacie. Nie utrzymam się! Czekaj, ja idę pranie wstawić. No dobra. Dobra, nie będziemy się wydurniać, jademy z tym. Ojcze, pomóż! Trzymaj się! Szybko! Ześlizguję się! Chłopcze, spokój! Jestem blisko! Nie było tak źle. Może ktoś przyjdzie, dokładnie. Szybko. Twój pośpiech nas zgubi. Człowiek wiedział, się jednak budził, nie? Przepraszam. Ale wreszcie, no. Wspólnie, miło. Kolejne draugry. Nie ruszają się. Są martwe? Znaczy, bardziej martwe? Chłopcze, Nie są! Nie są! Poziom trudności walki z wrogiem krza kolor, no ja wiem. No i co? Paski zdrowia wrogów mają różne kolory, od zielonego do fioletowego, w zależności od tego, ile są silniejsze od Kratosa. pamiętaj! Celność przed szybkością! No, tu się przydał ten szał. A, Fes się przydał, bo tu... Kurde, zabójstwa chwały nie dają mi tego. Uważaj z tyłu! Uwaga, ogień! Ale mi to... O, nie miałem szans tu. Nie zostawiaj mnie! Szał się przydał, ale nie, tutaj... Tutaj te namierzanie mnie trochę skołowało. Celność przed szybkością! Uwaga, ojcze! Znowu ten sam robię błąd. Dobra, jak będzie szał... Znaczy, jak będzie... No. Dobra, trudno. Nie, ja nie zdążyłem, nie zdążyłem nacisnąć knepli. Czekajcie. A. Tutaj zawsze mogę zmienić poziom trudności. Celność przed szybkością! Uważaj z tyłu! O, teraz to zadziałało. Załatwione! O, teraz, po kolei, po kolei. Po kolei, żeby nikt dwa razy... Wybacz, jeszcze chwila. Ładnie, teraz dobrze. Ale nie, ten Arturus mi pomaga, Fes. No właśnie, te namierzanie, to się Fes psuje. Uwaga, ojcze! Dobrze, użyty szał.
No, widzę, że cię... Panie toporem, dobra, wyszło. Po prostu po kolei trzeba było zrobić. Poszło mi lepiej? Więcej rozmysłu. Nieważne, czy oddasz jeden strzał. Pokaż cierpliwość. Dobrze było. Ale wierzę, że z tego Artusa to jeszcze ludzie bydą. No ja bydą. Spójrz na to. Runa, no, ale to nie... A, teraz czytasz. Przeczytaj. Aha, tu kiedyś był targ. Giganci handlowali tu z bogami dawno temu. Ciekawe, czy był tu Odyn. Coś tam jest! Słychać. Odyn to jakby... Tu trzech rzeczy. No, polecam się zapoznać z mitologią nordycką, bo jest ciekawe. Gdzie? A tu. Mogę działać. Na prawo! Chwila! Lista! Badaj! Kiepsko wyglądasz! Kolejni wrogowie! Ja, no więcej ich matka nie miała? Zabieraj łapy! Nie jestem gotów! Aj, ciężko będzie. Pan. Proszę. Nad nami! Coś przybija ścianę! Ej, no, dobra, jedziemy, damy radę. O, ale dużo ich było, nie? Wiem, że coś przebija ścianę. Lista! Sekunda! Chyba to przerywam mu ten, co ma zaatakować. Strasznie dużo tu draugrów! Jeszcze moment! O, jest! Gotowości! Lista! Robi się niebezpiecznie! No pewnie, no bo jak 8 mnie atakuje na raz, no to nie spoiler. No dobrze, powiesz, że go ojciec Bóg to chyba... Może być tak. Dobrze. Może ja też jestem za bardzo troszeczkę... Coś przybija ścianę! No jak coś to zmienimy poziom trudności trochę na mniejszy, ale dużo, nie, to jest po prostu problem, że ich jest dużo. Coś przybija ścianę! Lista! Chwila! Kolejny draugry! Nie jestem gotów! A to mi nie pokazało, czy... Pokazał... No nie, no kurde! Chciałby się przede w takim momencie, no. Tak. To jest chyba jednak nie do końca tak... No, w moim wykonaniu to powinien zmienić, wiecie, nazwę na Gag of War. Przybija ścianę! Tam na Próbujemy jeszcze raz, jak coś to zmniejszymy ten poziom trudności najwyżej. No nie no, znaczy wiecie, ja bym tak się postarał, to by było, nie? Ale po prostu... Przepraszam, nie mogę! Ale...
To jest nieczytelne, bo on czasami przerywa mu to, a czasami nie. O! Powiedz kiedy! Zrobiłem unik! Draugr, za tobą! Nie jestem gotów! Uwaga, ojcze! No, staram się. Zabieraj łap! Aaaa! Dawaj! Z tego co wiem, to oryginalnie Kratos miał Puszczę Białowieską pod pachami. No dlaczego? Przybija ścianę! Tam na Nie górze! zmniejszaj wyzwania musi być, no ja, dobra. To już lepiej poszło. Przybija ścianę! Wyra, czemu? Co? Jaką Puszczę Białowieską? Co ty? Ale dlaczego ty powiedział? Dużo tu draugrów! Bardzo źle zagrane, bardzo źle. Ojcze, za chwilę zginiesz! Fajnie. Ojcze, pomocy! Ale czemu ich jest tak dużo? I to znaczy na początku... To jest! Wstawaj! To jest! Dlaczego? Znaczy tu tego pierwszego sprawdziłem, ale to jest... Wiecie... Nagle się... Za dużo ich jest. Nad nami! Coś się przebija! Ten szał by się przydał, no. Dobra, trzeba będzie zagrać rozważnie teraz. Spróbuję... Przybija ścianę! Wiecie, 2 ciosy i cyk. No zrobię fany moment ze streamów. Za tobą! Nista! Zrobiłem unik i zacząłem się od tego drugiego i nara, nie? Pewnie zrobić fenomen ze streamów, ta akcja by się nadawała. No da, to się będzie nadawało pewnie. Zrobię, z Wuhana na pewno. Coś przebija ścianę! Na pewno z Wuhana zrobię. Arceus? Ja nie wiem czy Arceus... Dobrze. To jest dobrze. Patrz, draug! Cofnij się! Ojcze! Te. Weź strzelaj nim toporem, a jak strzelasz, to nie muszą ogarnąć, czy masz bezpieczną odległość. O, dobry pomysł, właśnie. Dobry pomysł. Więcej, no zapomniałem o tym. Spójrz! Nad nami! Bo tu się robię właśnie te uniki, ale on się blokuje, Kratos mi się blokuje jeden od drugiego, nie? Dobry pomysł z tym będę tak biegł wokół i ciepanie tym. Dobra taktyka. Zaproponowałeś Szczepan. Gotowy do akcji! O, co to jest? Kolejny draugr! Nista! Czekam! Jak się ciepało, no ale...
Dobrze, zapomniałem o tym, że można ciepać nimi. Knefle mi się mylą. Na lewym alcie jest rzucanie tego, a ja cały czas kontrol naciskam. Aj, było dobrze. No, przejdziemy to, damy radę. Damy radę. Teraz już wiem, no jak damy te ciepanie to jest git. Coś przebija ścianę! Nie, to jest na... Mogę działać. Kolejny draugr! Gotowy! Gotowy! Nie mogę się uwolnić! Aj, te namierzanie mnie tu, kurde... Ty bydlaku! Namierzanie mnie tutaj... Uważaj! Puszczaj! Ostrożnie! Ojcze! Ojcze! Knefle mi się mylą! Kurde mol! My ze mnie knefle. Ścianę! Tam na górze! No bo... Kurde, no. Kneflek, no dobrze, czas na godanie sztyleków będę na to, że... Już sorry. Nie, spoko, dobrze. Jeszcze sekunda! Kolejne draugry? Nie mogę się uwolnić! No i... Powiedz kiedy! To jest! Czemu ja się nie mogę ruszyć? Pomocy! Lista! Czekam! Uwaga, ojcze! Już prawie! Lista! Uważaj! Gotowy mak! Pomocy! Ojcze, pomocy! Odczep się od niego! Chcę powiedzieć, to jak wybuchanie. O! Padam z nóg. No, ja też.
No, te ciepanie z toporem jest super. Mogę zmienić sobie ten topór. Spójrz! Tam jest przejście. Na czym się to zmieniło? Ja mam to. Aha, mogę coś takiego zrobić jeszcze. Uj, coś, no. Dobra. Dziękuję, brawo. Dobra, idziemy szybko jeszcze dalej i... Idziemy do pierwszego tego. Jeszcze. Słyszysz? Co to? Przekonamy się. Trzymaj się blisko. Ja bym sobie w to pograł, ale wiem, że czekacie na gry z widzami, więc zagramy oczywiście. Co to? A, Wiedźmy Pieruńskie chyba. Idziemy w stronę strasznego śpiewu? Zniknęła? Mój topór jest za wolny! Ale twoje strzały nie! Strzelaj! W gotowości! Uwaga, ojcze! Zespinę ją! No patrz, co za... Ale co pierun. Prawdziwy upiór! Nie myślałem, że kiedyś go zobaczę. Ja tam nie czekam. Dobra, już zaraz. Dojdziemy do jakiegoś tego momentu, że na przykład scenki, to tak to zostało. Jak ja mam tam się... Nie? Tu nie możemy, szczerze, ale Artouz jest strasznie irytujący. Jest w tej grze irytujący, ja wiem. No jest, no ale... No i co ja z tym poradzę, co może... Nie wiem, czy można go wyciszyć. Ale to trzeba się przyzwyczaić do niego, on nie jest irytujący. Wiem, no ale no... A, dobra. Nadal nie rozumiem, czemu ten człowiek zaatakował nasz dom. Mówiłem ci, chłopcze. Nie wiem nic więcej. Więc tak się tam schodzi. Oj, chyba będzie problem. Ale zły pomysł, co? Ojcze! Ojcze! Co jest? Czemu ja tego topora nie miałem? Pana Artus. No chyba damy mu. Mutę trzeba mu dać. Ale tam jest skrzynia. Dobra, to pójdziemy na wierzch. Potem sobie tam jak... do kokrzy. Tylko... A, bo ja nie miałem tego, no ja nie miałem topora też. Potem dam. Ja. Potem zdobędziemy to. Oj. Potem jak ktoś coś będzie wracał. Nie idziemy tam. Idziemy tu. Lista! Chyba musimy tam wrócić. Ale jak? Chodź za mną. To co, do mostu, co? Do mostu. Szybciej. Hehe. O!
mamy kolejne, jedna z moich ulubionych tych zagadek. Co to tam jest? Zobaczcie, jest tak, tu jest N. Jeszcze dwie. Nie trzeba tego po kolei robić i na czas? Mówiłeś, że ludzie mogą chcieć nas okraść. Zabiję ich, jak spróbują. Nie boję się. Jeśli spotkamy ludzi, będziesz się trzymał z dala. Rozumiesz? Ale potrafię już walczyć. Będziesz się trzymał z dala. Koniec tematu. No i teraz ja. Pierwszym. A, mam. A, stąd nie trafi na most. No i teraz jakiś ślepy, kaj, to jest coś. A, już zdobyłem tą. A, czyli zdobyłem tą pieczęć, dobra, jest git. Dobra, otwieramy skrzynię i te skrzynie warto otwierać. Mamy kolejny apel. No, musimy zbierać, bo jak to będzie ciężki, no, jest wyzwanie z tym poziomem trudności, więc będę zbierał znowu wszystko. Nie będzie tak łatwo oczywiście. Ale nauczymy się po lekku. Teraz użyję spartyckiego show. Tak naprawdę to nie. Gotów! Daj mi znak! Powiedz kiedy! Uważaj, trucizna! No i to jest ten namierzanie mi tutaj. Nie, trzeba było. No. A, ten spartański show trzeba zrobić. No tą wieźmę trzeba. No ja bym tą wieźmę prawie miałem. Czekajcie, jeszcze to zrobię. Tą wieźmę miałem. Już miałem. Co to tam jest? Ej, zaczekaj! Nie. Wieźmy pierwsze co. Uważaj, ojcze! Nie. Co ty kurde robisz, baranie? Jaki to jest. A, bo te kamienie właśnie mi dają szał. Pieryńskie wiedźmy, no. Tutaj wiedźmy będą wnerwiające. Upiory się nie poddają! Zasyp ją gradem strzał!
Ale czasami się da zrzucić z areny. Petera, wiesz? Udało się. Ciężko było. A, wiecie co to jest? Róg Odyna. Zobaczymy, takie... O, tam jest. Ha! No, 51 kruków, tego nie trzeba zdobywać, nie? Ale zawsze tam cię... Zawsze jak tam... Hello. Piruńskie kruki, dokładnie, no słuchaj. Ja muszę A, muszę być, dobra, musimy iść tak na wierzch, żeby ten... się. Wiem co trzeba. Coś cofa most. Stary cofam. Olga. Udało ci się. Oczami jedyn... Tak, to są oczy Odyna. Tak. A? Ci wszyscy umarli. Tam jest bezpiecznie? A myślisz, że tu jest? Wszyscy umarli. No to na pewno, tam jest przytulnie i miło. Dobra. To zdobyli. Tu nie było. A, starać. Teraz jak ktoś potem... Ktoś to sobie potem poeksploruje to. Dobra, i po tej walce tutaj kończymy, dobrze? Ten spoiler mitologii to jest doskonale powiedziane. Tak, tak, Co dosłownie, tak. śmierdzi? Po tej walce, bo tu będzie znowu walka i kończymy i będziemy... Czy to sługi Hel? Są nietknięci. Spójrz. Niech ktoś rozpali ogień! Zygmunt, twoje noże! Zygmunt! Bez kawałka mięsa. Mięsa? Chodzi o nas? Stań za mną. A co jeśli zmienią się jak inni? Musimy utrzymać ich przy życiu. Obdzierać z mięsa. Kawałek po kawałku. Zajmę się nimi, chłopcze. A, on nie... Pamiętajcie, że Zabił Guntera! tylko jeden człowiek! Ojcze, pomóż! Atreusie! Głos jak z Project Zombies. Odetnij się od tego. Może mówić, że jest irytujące, ale szkoda synka, nie? Czeka nas długa droga.
Sam się tym zajmę. Tutaj mam taki... A, no tarczy. To się ustawiło. Stanuj go tłuką. Jak postać jest dobrze napisana, to wzbudza emocje. No oczywiście. Niby tak. No nie mogę oczywiście tych sługi Hel nie mogę ciulać toporem, bo lód nie jest super efektywny na lód niestety. Wrócili. Oni wrócili. Już po wszystkim. Chcę stąd iść. Więc zbieraj się. Musimy znaleźć wyjście. Dobra, i moi drodzy, nie będę cyganił, już kończymy. Czyli wydostać się z ruin i następne odcinki to są Hel. No ja, ale z usługi Hel. Że oni są z Gardu, nie? Z idę siku, ja też zaraz pójdę. Więc dobrze, to ja wam bardzo dziękuję tutaj na ten. Kończymy tą gierkę, bo chcecie też zagrać rzeczywiście wspólnie w głuchy telefon. Więc tu zakończymy tą gierkę. Zawsze jest jakieś wyjście. Tamten łańcuch. Dobra, zawsze się. Więc ja zapisuję tą grę. Nawet nowa gra plus to miałem, kurde. Rada Valkyrie. Ja to 2 lata temu przechodziłem. I to jest ten, dobra, okej, ręczny zapis. Więc my wychodzimy. A, sługi Helpa są z Helfheimu, a my go... No oni są z tego, nie, czekaj. Nilfheim to był ten zimny, prawda? Czy ja to mogę pomylić nazwy tych światów? Dobra, to idziemy na Discorda, zapraszam, kto chce szpilać. A tutaj jeśli chodzi o Ragnaraka, więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Polecam oczywiście dać szłapa w górę. I my tutaj, tak. O, tutaj Descender 78 now following. Come on, Descender, hello. Thank you for following. Dziękuję Afez za followowanie. Już kończymy ten. A my cisnemy teraz na Discorda. Chwilę z widzami. Tutaj coś mi napisali. Wywaliło streama. Ja wiem, że wywaliło streama. Więc dobra, ja już się podłączam pod tego. Siemanko, witam Biskoter. Proszę mnie wyciszyć na streamie. Ja też ZW, więc zrobimy tak. Dobrze, to czekamy na. Dobra, to wiesz co, to ja się rozłączę, zrobię ZW, bo też pójdę do Haźla i zaczną się gierki, dobra? Dobrze, nie ma Tak. sprawy. Mamy... Widzami. Nie, ja się muszę przyzwyczaić do tej klawiatury. Tak, i co będziemy, jak będziemy, co to jest? To jest IRL, nie? Nie IRL, co ja teraz czaty. Zmieniam tylko jeszcze nazwa na... Tak, i o zaraz wracam. Z2. Jego grania. Dzięki, Nara jeszcze pan pa.
A już jest. Klik. Trzyma. No właśnie, manko, czekaj. To co, w co chcecie grać, moi drodzy? Ja już pokazuję, ja już tutaj zmieniam na live oczywiście. To w co chcecie grać, moi drodzy? No, jakieś propozycje, jakieś życzenia? Proszę powiedzieć. Co? To co chcecie w co chcecie zaszpilać, moi drodzy? W głuchy telefon może, albo w golfa? A w sumie jestem na samym początku, to żeby był głuchy telefon. Dobra, to może być głuchy telefon, więc ja To Tylko- Wiro wybrał. Tylko ktoś jeszcze dojdzie, czy już nie? nie Za wiem, 4 osoby. nie wiem, chyba tak będziemy grać. Jaka jest głuchy telefon? A Peter w ogóle gro, nie gro, czy... Nie, Peter powiedział chyba, że nie będzie, że nie może grać. Dobra, słuchajcie. A, to jeszcze puszczam muzyczkę. Tak. Dubę się zmieniło, wygląd. Widzieliście tego? Co się zmieniło? No, że... No, wygląd tego, że jest więcej tych kienek. Tak otwieram YouTube'a, to się zmienił wygląd tego. Ustawienie okienek filmów, które ci pokażę. Świąteczne zakupy. Ja się dom świąteczny. Ale bym sobie coś ugotował. No jasne, gwint, wiele tych reklam będzie. No, nie wiem. Mamy muzyczkę. To trzeba no i tak. Dobra, zabawy, ale gdzie mogę jeszcze, jak ja mogę ten, czekaj. A tu są sugerowane aktywności. No i zapraszam, czy... A, możecie wejść. Dobra, ja już tutaj na Discord, już pokazuję wam na live, przepraszam. Drodzy, tak. Dobra, jeszcze czekamy na... Kogo? Jeszcze na jedną osobę czekamy. Chciałem zagrać, ale chyba jednak odpuszczę, będę za to obgadywał. Bardzo dobrze. A, czyli we trójkę zagramy, ja? Nie widzę tu na razie zgłoszeń. Mhm. Była Shanti na chwilę, ale się coś zbyła chyba. Powiedz lepiej, na jakich zasadach gromy. No, gramy na zasadach, że możesz zrobić max 3 kreski, ale tylko pionowe. Nie, tak naprawdę, nie no, można normalnie będziemy rysować, nie? Myślę, że... Ja, ale to jako tematyka haseł, tego... Tak, no to a możemy zmienić. Jeżeli zrobimy tak, tematyka haseł, to będą... powiedz... O, Wuhan, coś o Wuhanie, jak się skończył, co? Coś o Wuhanie, dobrze. Może być? Postaram się. Dobra, dobra, no to co, jedziemy, nie? Rozpocznij. Ej, dobrze, gdy weźmiemy... Chcesz kontynuować? Tak, chcę kontynuować. Dobra. Ja muszę pomyśleć, co możemy wymyśleć. Co będziemy? To ja już mu. Reszta. I zaczynamy szpil, moi drodzy. Jeżeli ktoś chce dołączyć na Discorda, zapraszam serdecznie, link w opisie. Kurde.
A ja już widzę jak ja to zdążę malować, nie? No to na pewno by fantazja, to ja wiem, że ty możesz. No i ścić do Fantazjalandu w Niemcach. Zlecam. Ja bych. No coś takiego, ale to też jest, wiesz, że- Jak ja go mam narysować? No, pięknie, nie? Bo z hasłem też, że chcę tak trochę popuścił. Ja jestem z siebie dumny, jak to wygląda. Wszyscy, dobra. Wszyscy chyba to samo, nie? Ja muszę sobie przypomnieć, jak to było z Wuhanem związane. Innych nie słychać. Dobra, to ja to zaraz zrobię. Dobra, to nie, bez muzyczki damy. Tak to zrobię. A, i to już wszystko. To już wszystko. No i czego nie rozumiesz? Super. Dobrze. Ładnie, ładnie. Ładnie. Świniak zbiera owoce. No i tyle. To chyba żeś ty miał Fred Tutaj- powie. Nie, tu- tu Wiro, nie Tutaj ty. nie wyszło mi kompletnie. Skąd się wziął inspektor Gadżet? Ja mówię, No, co Że chodzi? jak ja, za oglądał... dużo, Że jak ja za oglądał... dużo czasu. No, ja za dużo czasu, że poświęcił na rysowanie małpy, no i no. To miał być kok, nie? Ten z tych byłka wrona z dodatkowymi rękami Mnie na się to z plecach. tymi, z tym Grą o Tron skojarzyło, że tam te Ja, trójkowron. tak mówię, dobie. Ale muczy ci Augen, to mogę się kapnąć. Z tą dum. Ale Jotyla, wiesz co, Jotyla tego Wuhan oglądał, co wcale tak na dobrą sprawę. Kurde, patrz, ale widzisz tu, Wiro, prałeś się z tym Erlingiem, prawie 9 godzin i on tego nie skojarzył. Fajnie, fajnie. No, a ja z kolei zapomniałem, że tam jakiś świniok z grabiami był, no. A był przez całą rozgrywkę prawie. Widzisz, Fred, no to najbardziej to ty pamiętasz tak naprawdę to Wuhan, no bo, Pewno, no. no bo wiesz, no ty se tam grosz, a my tam se cudujemy we własnym zakresie na czacie, nie? No Więc wiadomo, wiadomo. Ja wiem, Pat zawsze w swoim życiu. Dzisiaj na właśnie wleciał ten na YouTube, ten filmik, to tam też dałem, specjalnie pokazywałem, że czasami czat w ogóle... jak będą jedno, na czacie się dzieje drugie, to piękne jest. Ale dobra, no to zmienimy kategorię, teraz zrobimy na God of War'a, może być? może być. No, Jedziemy z... Czyli ten hop, co jest tym głównym bohaterem, jak on ma na imię? Kratos. Kratos, właśnie, Kratos. A ten jego synek to jest Arteus, tak? Czy... No, Arteus, ale no, jego chłopcze na tym etapie rozgrywki. Mhm. Jacek jest Ferdi.
Jak tam czad, jak tam teraz? Tylko słychać, bo widzę, że słychać. Fajne. Fajne dostałem. Podoba mi się. Jezu, to będzie ciężkie. Ale coś spróbuję z tego kulać, no. Lecimy. Mhm. Teraz się trzeba trochę ginąć. Mhm. Nie? Robimy tak. Robimy tak. Dobra, jak ktoś to pozna w ogóle, to zobaczyłem to, cokolwiek, jeśli to jest podobne, to będzie to. Pik nie maluje. Teraz idę drugą kolację zjeść, kiedy inni głodują, ja pańsko nisko największa. To super, elegancko. Ja się dziwię z tego Petera, bo to rozumiem, że Peter napisał. To Peter to pisze. Ja jestem Właśnie. zaskoczony, że go tak dobrze karmią, nie? Tyle się godą w tych Właśnie. szpitalach, to tego, tamtego, nie? Że to nie ten. Hmm? A tu synek przełamuje wszystkie normalnie stereotypy. Ja. Nie wiem, Fertiś. czy on będzie chciał stamtąd wyleźć w ogóle. Wysymulował. Dokładnie. Benisuchu Kratusa. Tak, to chyba tak to. Panią, halo. Dobra. Jademy. Jadę jak nieznajomy. Ładnie. No to tak, że się spróbował, że mu nadać jakiś. O, nie Nie znają, znajemy patrz, tu mi sąsiad. rozkojarzy. Dokładnie, upierdliwy sąsiad. Super. Ja to zdaję szmary arty. Ale tutaj nie było ładnie już. No ja to tylko. Aha, a Jacek tego nie widział. Ja nie wiedziałem, że w ogóle to są szmary. Jacek, że on jest zły, że on nie szczelo, nie? Ja to zostawię Arteusa na moście. Nie, czyli to był most, a nie brama. Dobra. Jezus Maria. Synek chciał wracać do domu, a krat mu powiedział, żeby milczał. A ja byłem taki zadowolony z tego. Jeżeli skojarzysz, tam są te bramy takie. A, no ja byłem taki dumny z tego co tak namalował. Kurka, flag. I tak piszę, w ogóle nieźle się ustawiłem w tym szpitalu. Pochmy chleba sobie ogarnąłem wczoraj. Dzisiaj jajka na twardo, 6 sztuk warzywniak, szyneczka. Co ty do bankructwa doprowadzasz tam Petera z tego co? Dobra, to zrobimy jeszcze jedno kolejka i niech teraz będą, co chcecie, Duma czy Pokemony? Ja bardziej Pokémon. A tu Biro chciał Duma, co? No, No nie, to Pokémon robimy, nie chcą. to robimy Duma i Pokémony. Tak, zrobimy tak i tak. No, egal w sumie. No. No, kategoria mieszana. Dokładnie. Mm.
Co to jest? No bo ja wiedziałem, jak usłyszałem kategoria mieszana, ja już wiedziałem, nie? Ja wiedziałem, co będzie, nie? A ja dostałem podobne hasło do tego, co napisałem w sumie, no. Tu piknę. Nie wiem, jak to... Chyba nie to chciałem. Git, fertig. No, rzeczywiście to samo. Mm. Piękne umysły myślą podobnie, czy wielkie umysły. Zależy. Przynajmniej nie wyrzucę. Teraz do... I jedziemy. A. Wiem coś takiego. Jak to wyszło. A nie, ty już... Ja nie wiedziałem, że to jest. Podpiera się z kim. No bo co, no zielony jeszcze dwururka, że mu dał na plecy. O Jezu, a to wygląda jak jakoś, nie wiem, jak miał tyta, on wygląda jak miał tyta na ten, na pierwszą klasa, nie? Ten w dodatku. Zamiast złapać Pokémon, to strzela do nich z dwururki. Aż nie umie chycić Pikachu lub Bixu. Dobra, a ja dostałem. Ja właśnie, aż nie radzi sobie z dwururką. To samo. Jezus, ta dwururka to jest... To nie umie, nie umie jak jakoś to sobie nie radzi. Aż strzela wybuki z dwururki. No nawet dobrze, no. Ługniki to były, nie? Pieruńskie ługniki. Dobra, moi drodzy, bo tak we trzech to trochę mało. Ja, bo to jest no po jednym rysunku, nie? Ja, To powinno być jest- trochę więcej. Tak, tak. No, ale dzisiaj też daliście znać, że większość nie może grać. To zrobimy tak. My co jeszcze tu poszpilamy na albo punktach, a ja już zakończę streama. To wiesz, no to nie ma sensu. Nie? Fajnie jest, jak jest wiele ludzi, a tutaj jest mniej, więc bardzo dziękuję tutaj na streamie wam wszystkim. Żeśmy sobie pokrótce pograli. Zapraszam oczywiście na streama we wtorek. A, za tydzień będzie w niedziela stream. Już godą. Za tydzień w niedzielę będzie z God of War'a. No i we czwartek z Duma. To wbiję do was. To bardzo... A chcesz teraz wbić? Teraz? Nie, spokojnie. To nie, to będziemy seklachać, jak będziemy ten. No to zapraszam też na YouTube, do lajkowania i tak dalej. No i ja już z wami się żegnam. Dziękuję, żeście byli. No i trzymajcie się i do następnego razu, czyli do wtorku. Na razie. Dziękuję.